Ladies and gentlemen, the bishops who were present were the Right Reverend Tom Sange, the Bishop of West Buganda, who is also the Dean of the province, Bishop Shalita of Ankole, Bishop Masaba of Mbale, and then Bishop Maraka of Soroti, and then Bishop Nsubuga of Namirembe, who is still the Bishop of Namirembe and the Dean of the province of Church of Uganda. There was Bishop Laith of Kigezi, and then Bishop Wani of Northern Uganda, and there were also two Sudanese assistant bishops, Bishop Ngalama and Bishop Dotiro, who were stationed at Arua and then at Iganga Busoga. Yub me aryo nyo dwe 12 en aye nongo luwot ma gia ki i Gulu City ma giwoto ki tyengi me bino i nino pa luum gicako wot. Dong wot cako i nino 12 gicako ki Gulu gibino gibuto cwero ka gubuto cwero nino dwe 12 nino dwe 13 gia ci giwoto gibino gibuto i Lacek Ocot, Atanga Lacek Ocot. Ka guo dong i Atanga Lacek Ocot gibuto ci nino dwe 14 gin gia giwoto dong ki tyengi gibino gio i Gulu, I mean Kitgum town, i town Paris. Town Paris bijologi ki kabedo mukene bene weng gibijologi gin giywe kunu. Ci i nino dwe 15 gin gia ki Kitgum town Paris giwoto dong me cito i gweng Mucwini. Mano aye kit ma pilgrims nyo luwot ki tyen gibiwot kwede. Ento pe luwot ki tyen enoni keken, luwot ki tyen mukene ma a ki i kabedo mukene me diocese bene gitye. Makatone jo ma gia ki i kakwat mapatpat, mukene a Goro, mukene gia ki Rom, mukene gia ki i Kalongo, mukene gia ki Adilang, mukene gia ki Puranga. Jo-ni eni weng gubiwoto ki tyengi gio i nino 15. Meno yub ma watye kwede me aryo. Yub me adek ma watye kwede en aye me neno ni kituco jiri i kineno me Kitgum ma lubaro me mwaka-ni tye kilwongo ni gen makato i nyim peko ma dano twero bedo kwede. I leb munu kilwongo ni Hope Beyond Affliction ma kikwanyo ki i koko curane adek tyeng 21 ogiko 25. That is Lamentation chapter 3 verses 21 to 25. Ni eni aye lubaro ma watye kwede ma lok me kwero nino pa romo bedo kwede. Ci kitamo ni lutuc jiri mapatpat gibicako wot me cito ka tuco jiri cakke nino dwe 12 ki nino dwe 13. Jo mukene gityeko nino dwe 14 ci dong wot me bino yutung Mucwini. Ka jo ma kit megi boco giromo gikone nino dwe 13. Kilego ludito kanica ducu me yero jo man wek gin guwoti i kin gang.